Lider di PDR ta señala e hecho cu mester bin estudio independiente riba medidanan cu ta afecta e salario minimo y poder di compra. E serie di medidanan ta mas cu acumulativo, segun e parlamentario. Comunidad di Aruba, segun e fraccion Cora den Parlamento. Despues cu BBO nobo a drenta na vigor, cu diferente consumidornan tabata keha den medionan di comunicacion cu prijsnan a subi excesivamente. Pero tambe nos mester tuma na cuenta cu durante di gobernacion, di dos gobernacion di avp awor aki nan, nan a subi e prijs di coriente cu un averahe di 5%. Fuera di esey, nan ta vislumbrando awor aki nan pa entrante 1 di januari pa bin cunsa cobra, ma compra di e cartanan a sali caba di Serlimar pa loke ta trata recogemento di sushi. Y on top of it, den e begroting 2015, segun e advies di CFT, lo ta vislumbrando un otro medida, un impacto hopi grandi, CFT ta bisa pa studia bon, ta e medida di transaction tax riba transaccionnan bancario. Ta kere den un ahustacion pa salario minimo, pero mester wak te na unda por bay sin crea un situacion inflatorio. SER lo mester duna un conseho den nan calculacion macroeconomico, pero ta reitera cu medidanan acumulativo tin su efectonan devastador. Nan caminda cu tempo cu avp ta den oposicion, nan ta ta djis keha, reclama riba un so, cu lo ta bay tin un efecto devastador pa poder di compra y e bestaansminimum, dus e efecto riba e salario minimo cu bo mester pa subsisti. Anto awor aki nan no tin ningun estudio haci, al contrario, varios biaha nos a señala cu avp ta keda introduci un medida tras di otro, hon ad hoc, sin tin un plan concreto di un reforma fiscal. Anto awor akinan bo ta ripará ku ya diferente skina e ya e ekonomia akinan ku no ta planeá, e efektonan aki ta desproporshonal i nos pueblo awor akinan ta sin un direkshon. Den opinion di Bikker, presupuesto 2005 ta irealístiko. E ta duna e impreshon ku gobièrnu ta tumando desishon sin un plan konkreto. I pa kolmo, e preokupashon mas grandi ta ku gobièrnu awor kinan no tin un plan konkreto ku ta bai duna fruto pa loke ta trata e pilar ekonómiko nobo òf mas pilar ekonómiko. Paso den ful e begroting i análisas di CFT, e Europe meets America no ta bin bèk den dje. Dus nan no ta duna, den nan konsepto en todo kaso i den nos interpretashon, nan no ta duna mucho balor agregá na dje na es momento aki. No ta kita ku un dia lo por duna fruto, Pero na es momento aki, di tanto aña caba di organisando congreso, seminario, etc., nos por constata cu en todo caso e no ta algo cu ta treciendo entradanan substancial pa pais Aruba, cu un entre otro un CFT lo papia di dje. Anto, esey ke men, resumiendo, cu no tin un estudio di e efecto di e medidanan ad hoc cu gobierno ta introduciendo un tras di otro pa loke ta trata e poder di compra y of e salario minimo pa por subsisti, dus e bestaansminimum. Y los di esey nos mester constata cu gobierno, aparte di ta ad hoc bezig, no tin un plan concreto con por introduci pilar economico nobo y crece nos economia. Nan ta papiando di dje hopi aña caba, pero esaki ta di dos tanda, nan ta bayendo 5 aña y pico den gobernacion, pero ta ainda no materialisa. E politico ta compara Aruba cu un barco cu ta drief sin rumbo. Prome ministro hopi biaha no ta duna cara, ki dia el a bin parlamento, pero e no por a convence, paso e storia cu el a bin cune ta eigenlijk e mesun disco raya di biaha pasa. E no ta convenciendo pa loke ta trata, e no ta inspira confiansa y Banco Central, as a matter of fact, a constata un par di siman pasa cu e consumidornan y inversionistanan ta hopi hopi conservativo den e momentonan aki. Nan ta eigenlijk wanta inversionnan y of wanta compranan, pasobra netamente nan no ta haya un señal claro di gobierno ki direccion e ke bay. Anto esey ta algo hopi preocupante pasobra na final di dia gobierno ta esun cu ta supos di guia e economia, e tarea di gobierno, sector priva no por yene. Anto ora cu gobierno no ta cumpliendo cu su tarea central di guia un economia y duna un direccion concreto y conciso, e ora nan sector priva tambe ta lanta handrem y wanta un rato y esey a worde confirma door di Banco Central. Awendia dunador di trabou ta prefera di duna incentivo na su propio empleadonan en bes di crea mas cupo di trabou. Te hasta por menciona cu mayoria persona tin necesidad pa labora dos trabou pa por sobrevivi den situacion financiero. Aruba ta confrontando retonan grandi y den bista di Bikker, e gobierno mester bin padilanti mas pronto cu ta posibel y ta mas sincero cu comunidad. Ta di opinion cu riba un plataforma nacional mester sinta y atende cu e retonan aki.